1026 200 000 ломать, 298 890 000 ломать. Неть талновтыця цифратне кортыть мокшэрзянь раськень демографиянть ланга. Этносось аламолгады, стамбаро, ялатеке кеместэ. Полежаевень музейсэ кундасть те тевентень. Культурань ды общественной важодицятне вешнить каршо валонть, прявт кевкстеманть лангс, кода жо ванстомс эрзя-мокшонь келенть ды культуранть. Чтобы ванстомс келенть, культуранть, эрьва ломанентень эряви васняяк эсензэ кудосо, эсензэ эйкакшонзо марто кортамс тиринь кельсэ, ёвтнемс эсь раськеденть, койтнеде, кирдатнеде. И мон арсян, истя и ванстови минек келесь, культурась, койтне, и минек раськесь. Ды нама школасонть, косо эйкакштне тонавтнить аволь ансяк келенть, истя жо тенст ёвтнить мокшэрзянь раськень культурадо ды историядо. Теде башка Евсевьевень лемсэ педагогической институтонь национальной кафедрантень од ломантне явить пек покш мель. 18 бюджетной таркатнес бажицятнеде истя ламо, што савсь саемс ломанть ярмаконь основанть коряскак. Мон кураторан омбоце курссо минь бюджетной формасо 18 ломань максовост, кото ломань кармить тонавтнема ярмаконь видес. Те кода кортыть шабатне шарфцы, если тонавтнема ширстнэнь лангс. Тявты же жарфтамель, что минь национальное отделение только минь институтсо национальное отделение явови колмо пельксэва. Те бюджетноесь кемгавксоваста, кототне эрзят, кототне мокшот, кототне татарт. Видекс сась, што ульнинь кизат, мы зярдо сядо ламо мокшодо, сядо ламо эрзят, сядо ламо татардо. Ну, кочкасызь минь, естественно, ваномак, чтобы улевть сынь хорошей баллстнэ. Васенцекс вансазь, чтобы улевть сынь сатыкстнэ, эрявсо, тонавтнемасо, олимпиадасо. Сельм ванстынк студентнэ, конат примасть участие олимпиадасо, мероприятиясо и мельсэнек, и видестэ патя мельгаст, чтобы сынь тонавтнильть минь институтсонок. Сяс местенек эряви сядт ломанть шабат, конат минь нолдасызь, конат тусть школав, и конат анокласть тенек сядо чеберь шабат. Ведь арсемасон ладс кортыть, что эри ученик должен сесть сядо сатыкст, сон тонавтыцянть учителенть вастсы. Ялатеке косо нолдамс тевс содамочитнень ды маштомачитнень, конатнень максызь тонавтнема таркасо, лия кевкстемась. Эйдюшонь школатнесэ национальной кельтне тонавтневить кода факультативной предмет, тонавтницятнень мелест коряс, а велень школатнесэ пек киртизь те предметэнь тонавтнемань частнэнь. Ялатеке студентнэ а нолдыть пряст, покш мельсэ тонавтнить, штобу максомс эсь содамочист од поколениятнень туртов. Тиринь кель сон гайгиця или морыця, сон теке сахар ки лангсо. Сон кода кортат, теке морат. Монь сыре патям валонзо свал лиядсть мельс. Сон ёвтакшнось тень, што эрзянь келень ванстома ломантне свал эрить ломанень мельсэ. Кода тон ванстат, истя жо сынь кармить лангот кортамо, думамо. Если тон кармат ванстомо эрзянь кельсэ, вансты обычайтнень, вансты кодат ритуалтнэнь, ёвтнесы эсь эйкакштнень, сынь кармить свал ванстомо эйсэст. Мон шачинь мокшо семиясо. Монь мамазо мокшо, алязо мокшо, мамазо Саргасто, алязо Сере велестэ. Мокшо кель эряви содамс, потому что, ну, те народоньке, и народоньке эряви мелявтомс, те монь родненьке, вот, бабаньке, вот, симонтень эряви содамс. Ну, и те семья знаниятнень эряви максомс новое поколениятненень. Кортамс тиринь кельсэ кудосо, ловномс национальной автортнэнь валморотнень ды прозанть, кортамс кельсэ аволь ансяк тематической покшчитнесэ, но и эрьва чине ульцясо. Паряк ансяк истя кармат кеме сеньсэ. Од ломантне истя жо каштанчисэ кармить лемдеме эсь пряст эрзякс ды мокшокс. Лисьма вакссо. Лисьма вакссо кортнить велень ават. Исень кулятнень эйсэ муськить, кадык каштомост умок уш явсть, флагомань ведьсэ яла пулькить. Велень ават, ямдо илинк андо. Ансяк макст келест парсте човсемс, кинь мезезэ косто зярдо кандозь, кие кинень мейс исяк совсесь. Кинь каштомсто палсть тагояк прякаст, кинень косо мезень кисэ понгсь, кинь пурезэ а пек парсте якась, ды мирдезэ симсь таго куломс. Велень ават, весень кортавтыцят, лисьма вакссо ветнить, валонь бойть, бойть. Рудазов муськемань ёрвалдыцят, сынь а колсить ламо пингень койть. Кадык набойть ды ламонь лавгицят, музгордицят, тень кис паро нить, сынь толонь ды эрямонь ванстыцят, сыненст натой Пазось сюкони. Екатерина Евстигнеева, Александр Данилов, Од пинге программась.